Дорооболоруҥ, эһиги сахалыы тыллаах сонуну көрөҕүт, биэриини Алексей Семенов ыытабын, маҥнай бүгүҥҥү биэриибит сүрүн чааһыттан кылгастык. Нам улууһугар аһы-үөлү атыылыыр икки маҕаһыыҥҥа социальнай суолталаах бородууктаҕа сыананы хас да бүк үрдэппиттэрэ билиннэ. Республикаҕа күндү түүлээҕи иитини сөргүтэллэр. Тыгын Дархан киинэ сүрэхтэннэ, көрөөччү туох санаалааҕын биһиги корреспондеммыт билистэ. Иккитэнчи хүрбэ биир сыллаах республика бюджетин проектир сокуона бастакы ааҕыыга ылылынна. Ону сэргэ иккитэнчи хүрбэкки хүрбэ үс сылларга былааннаах бюджет торумун Ил Түмэн уочараттаах пленарнай мунньаҕар бигэргэттилэр. Ил Дархан эһиилги бюджет проега коронавирус аан дойдуга тарҕаныыта бары экономикаҕа дьайбытын, Онон уустук кэмҥэ таҥылларын санатта. Ол эрээри үөрэхтээһиҥҥэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эбии үп көрүллэрин ситиһиэхпит диэн бэлиэтээтэ. Бастакы уочарат государство дьоҥҥо-сэргэҕэ туһааннаах көмөнү оҥоруохтаах, ол эбэтэр нэһилиэнньэ дохуотун элбэтии, үлэннэн хааччыйыы. Онно бастатан туран тыа хаһаайыстыбатын салаатын салгыы сайыннарарга 2 миллиард солкуобай эбии үп көрүллүө. Үп министерствотын тоҕолообутунан, министрэ тоҕолообутунан үс сыллаах бюджет сүрүннээн государственнай национальнай проекттары олоххо киллэрии уонна социальнай суолталаах хайысхалары ситиһии буолар диэн бэлиэтээтэ. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр 199 киһи коронавирустаата. Бу туһунан бүгүн республикатааҕы суһал штаб иһитиннэрэр. Мантан 114 киһитэ Дьокуускайга ыарыйда, улуустарынан ылан көрдөххө Алдаҥҥа 13, Бүлүүгэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Миирнэйгэ, Нерюнгригэ сэттэлии киһи коронавирустаабыта биллэр. Намҥа алта, Горнайга биэс, Кэбээйигэ, Чурапчыга түөртүү уонна үстэн аҕыйахтыы киһи 11 улууска ыалдьыбыт. Өссө үс киһи өрүттүбэккэ суорума суолланна. Дьаҥ-дьаһах тарҕамматын иһи кэмигэр, тарҕаммыт кэмигэр харыстанар мааскалаах сылдьыы туһалааҕын ааһан булгуччулаах. Маныаха өссө көдьүүстээх буоллун диэн Өктөмнөөҕү научнай кииҥҥэ сирэйи бүтүннүү хаххалыыр пластик бүрүөһүннэри оҥордулар. Дьэ ол хайдах тобулан таһаардылар? Бу туһунан биһиги корреспондеммыт сиһилии кэпсиир. Полиэтилен материалы лазер уотунан станокка быстаран, кырыйтаран Өктөм научнай киинигэр дьаҥтан ыарыыттан хараанныыр ньыманы таба тайаннылар. Сүрүн санааны укпут киһинэн Николай Кычкин буолар. Бастаан кини кумааҕыга ойуулаан киэбин таһаарбыт, ол кэннэ дьэ оҥорбуттар. Бытыылкалар бааллар пластиковай, ол оннук же материалтан оҥоһуллар. Ол иһиттэн бэйэтин ол же бытыылка курдук уһуннук бэйэтин көрдөрүөхтээх былаан быһыытынан эксплуатациятыгар около 5 сылга сылдьыахтаах. Сирэйи хаххалыыр бүрүөһүн туоратынан икки чэчэгэйгэр диэри бастыҥа курдук кэтиллэр. Ону иитин, кыаратан, кэҥэтэн биэриэххэ сөп. Киһи тыынын хаайбат, ыгылыппат, тула барыта дьэҥкэтик көстөр. Ыллын тутугу кэнниттэн антибактериальнай салфетканы хотуннун, онон дьэ бэйэтин хөп буолуох сөптөөх. Ону мокрай или процедура деген курдук наада туһугун. Өктөмнөөҕү научнай-үөрэтэр кииҥҥэ бары үлэһити ааҕан туран сүүсчэкэ киһи баар. Кинилэргэ хас биирдиилэригэр пластик бүрүөһүнү буор босхо түҥэттилэр. Мичээр уһуйаан иитиллээччилэригэр кытары тиксэрбиттэр. Билигин научнай кииҥҥэ оҕолору утумнаахтык дьарыктыыллар, такайаллар. Ити иһин учууталлар харыстанар мааскаларын букатын устубаттар. Холобура, биһиги тулабытыгар били ыарыы симптомнаах дьоннор баар буолуохтарын син, холобура, ытырда сылдьыахтарын сиин, сөтөллүөхтэрин сиин. Ол иһин буоллаана бу бэйэбитин уонна оттон уопсайынан оҕолору харыстыыр сыалтан биһиэхэ маннык маска кэтэрбит хайаан даҕаны обязательнай условие, онтон экран буолла киниэхэ эбии курдук буоллаҕа дии. Биһиги харахпытын, бу тириибитин вирустан, микробтан харыстыыр. Дьаҥ-дьаһах дьалбарыйарын туһугар эрдэттэн сэрэммит, чэнчистик тутта-хапта сылдьар ордук. Онтон Өктөм киинигэр аны кварцевай лаампалаах салгыны ыраастыыр камералары оҥорор толкуйдаахтар. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Намнаа прокуратура бэрэбиэркэтин түмүгүнэн Нам киинигэр үлэлиир икки ас-үөл атыылыыр маҕаһыыныгар сыананы үрдэппиттэрэ билиннэ. Урбаанньыттар социальнай суолталаах бородуукта сыанатын сокуоннайа суох үрдэппиттэр. Ол курдук бурдукка, сымыыкка, ириис уонна даатын куруппаларга, луукка, фруктаҕа сыана бас-баттах барбыт. Урбаанньыттарга сыана быһыытын бэрээдэгин кэһии ыстатыйанан административнай дьыала тэрилиннэ. Прокуратура ирдэбилинэн тустаах маҕаһыыннарга сыананы чөлүгэр түһэрдилэр. Ол түмүгэр прокуратура икки индивидуальный предприниматель административной эппиэтинэскэ тарта. Административная ответственность Кодекс об адм правонарушениях Российской Федерации көрөллөр, ыстараба бион тыһынча тиийэ бар. Прокурор ирдэбилинэн маҕаһыыннар сыаналарын көннөрдүлэр. Саха сирин тыыл, үлэ бэтэрээннэригэр уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин оҕолоругар санаторнай-курортнай сынньалаҥы дьаҥ-дьаһах хааччаҕыттан сылтаан туһаммакка хаалбыттар эһиил 2021 сылга туттуохтарын сөп буолла. Бырайыак иитинэн курорка сынньаныыны уонна харчынан компенсацияны 1927 сыл балаҕан ыйын үс күнүттэн 1945 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри төрүөхтэр туһаныахтара. Өскөтүн тустаах дьон бу сыл бэйэлэрэ эмтэниини ааспыт буоллахтарына компенсация син биир оннунан хаалыаҕа. Ону сэргэ кэтэнчэ хүрбэ сылга диэри икки сыллаах босхо төлөбүрдэрин туһаммакка хаалбыт бу категорияҕа хапсар аҕам саастаах нэһилиэнньэ араҥатыгар эмиэ уһаан биэриэ. Итиэннэ үс сыл болдьохтоохтор киэннэрэ иккитэнчэ хүрбэ үс сылга диэри уһаан биэрдэ. Саха сирэ күндү түүлээҕинэн биллэринэн, бу салааны өрө тардыыга үлэ барар. Билигин сэттэ хаһаайыстыба дьарыктанан 6400 кыылы иитэр. Мантан 4400 күндү түүлээҕи Покровскайга көрөллөр. Мантанга балачча кыыл, кылаан түүлээҕи Нерюнгрига туталлар. Ону таһынан дьоҕус хаһаайыстыбалар Булуҥҥа, Кэбээйигэ, Уус Алдаҥҥа бааллар уонна быйылгаттан Эдьигээҥҥэ иитэн эрэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ племенной үлэ кэҥээн, Тверь куораттан 205 скандинавскай боруода хара саһылы уонна Татарстантан 325 саарбаны аҕаллылар. Маны тэҥэ базаны тупсарыыга хамсааһын баран, бетон укулааттаах былаһааккаларга килиэккэлэри оҥороллор. Итинник үлэ Нерюнгри Иенгра хаһаайыстыбатыгар итиэннэ Горнайга Одунуга саҕаланна. Бетонный площадкаларын бэлэмниирбитин механизация киллэриэхтээхпит. Итиннэ уже Покровскайга биир улахан кормораздатчик техникадан ыллыбыт билиҥҥини эппиттиир. Автоматизированный уунна хааччыйыыга эмиэ үлэлиэхтээхпит, потому что билиҥҥи улахан хаһаайыстыбалар барыта иһитинэ автоматизация киирэннэр затраталарын кыччатаннар конкурентоспособный буолаллар. Онон биһиги мэһититүө киириэхтээхпит уонна условия труда улаатына тупсардахпытына эдэр ыччаттар эдэр ыччат кэлэн үлэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Интеллектуальнай оонньуу кыайыылаахтар аҕыс баалы бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр биэс, онтон өй бири күрэхтэһиитин түмүктүүр түһүмэҕэр хапсыбыттар икки баалы эбии ылыахтара. Саахымакка, дуобакка уонна го оонньуутугар бастыҥ ситиһии Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка киирэргэ учуоттаныллыаҕа. Билигин элбэх оҕо сөбүлээн дуобаттыырын 14 гроссмейстер баара туоһулуур саахымакка да оҕолор эрэллээхтик кыайталыыллар. Го оонньуута республикаҕа сайдан эрэр туһунан федерация тэриллибитэ. Үрдүк үөрэх кыһатыгар дьарыктыыллар, үөрэтэллэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет интеллектуальнай оонньууга киинин Николай Гермогенов итинник бэлиэтээн туран, устудьуоннар бүтүн Россиятааҕы дуобат чемпионатыгар кытталлар, саахымакка бастыыллар, маннык оонньуулартан киһи өйө-санаата кэҥиир, булугас-талыгас буолар. Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ көрөөччүлэрин кытта ситимин быспат. Ол курдук онлайн формат нөҥүө араас аралдьытар биэриилэри, концерттары, туһалаах маастар-кылаастары ыытар. Соторутааҕыта Олох диэн ааттаммыт саҥа онлайн-бырайыак сүрэхтэнэн хас нэдиэлэ аайы тахсар буолла. Манна интэриэһинэй дьарыктаах, араас талааннаах дьон бэйэлэрин туһунан олох-дьаһах тула санааларын үллэстэллэр. Маны таһынан бырайыакка тарбахтарыгар талааннаах дьон араас хайысха маастар-кылаастары ыыталлар. Туһалаах сүбэлэри биэрэллэр. Олохтоохтор саҥа сонун биэриини сэргээн көтүппэккэ көрөр буоллулар. Биһиги бу пандемияҕа барыахпыттан ыла быһааскыттан YouTube уонна Амга Club Instagram страницабытыгар онлайн проекттары ыытабыт. Ол курдук конкурстары ыытабыт уонна мастер-класстары араас таһымнаах. Проектбыт олох диэн ааттаах бу олох сиргэ олорон эрэн кэпсэтиэх, олохтоохтук олорон эрэн кэпсэтиэххэ диэн уонна кэпсэтии барыта олох тула буолар. Ол иһин биһиги бу проекпытын олох диэн ааттаатыбыт. Киэҥ эйгэни хабар тылынан. Тыынчаннан саханы сомоҕолообут Тыгын Дархан киинэ көрөөччү дьүүлүгэр таҕыста. Историческай суолталаах норуот киинэтэ тахсарын дьон-сэргэ бүттүүнэ күүппүтэ. Киинэни биир бастакынан биир корреспондеммыт Иван Яковлев тиийэн көрдө. Сахалары сомоҕолообут Тыгын Дархан туһунан кэлиҥҥи кэмҥэ элбэҕи эттилэр, суруйдулар. Ол эрэн кини олоҕун-дьаһаҕын тула салаллар киинэни илэ хараххынан көрбүт быдан ордук. Тыгын Дархан кэриэтэ аныгы сахалары түмпүт историческай суолталаах хартыына хас эмэ сыл уһуллан, таҥыллан, чочуллан, дьон-сэргэ дьүүлүгэр таҕыста. Саха норуотун ис дьиҥин, төрүт культуратын, сиэрин-туомун илдьэ сылдьар оччотооҕу кэм быыһын сэгэтэр ураты киинэни аан бастакынан көрүөн баҕалаах үгүс. Сүрүн оруоллары ааттаах-суоллаах артыыстар буолбакка эрдэ киинэҕэ уһуллубатах дьон толордулар. Режиссер Никита Аржаков сахаҕа бөдөҥ-сардаҥ көрүҥнээх Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Ньургун Бэчигэҥҥэ сүрүн оруолу итэҕэйэн биэрбит. Кырдьык, Ньургун кыра эрдэҕиттэн саха норуотун сиэрин-туомун, үгэһин билэ улааппыт буолан, бу сүдү оруолу толороругар сүҥкэн кыаҕы биэрбит. Киһи дойдутуттан тыын ылар була. Күүс-уох өбүгэн сириттэн, уотуттан, ол онно сылдьан көччүйэн, ийэн үүтүн кытта тэҥҥэ бэриллэр буоллаа дии. Төрөппүттэргиттэн, өбүгэлэргиттэн уонна алтыһар дьонноргуттан. Ото бу баайаҕа бэйэтэ кырдьаҕас нэһилиэк быһыытынан биллэр, бэйэтэ туспа төрдүлээх, силистээх, мутуктаах дойду буолар. Режиссер Никита Рыжаков өйүн-санаатын айар талаанын ууран туран үлэлээбит киинэтэ норуот сомоҕолоһуутун күнүгэр тахсыбыта икки бүк суолталанна. Кинини кэлиҥҥи сылларга үүйэ-хаайа туппут, кэйиэлии анньыбыт иэйиитэ сүдү айымньы буолан тахсыбытыттан ис-иһиттэн долгуйар, үөрэр. Олоххо дириҥник сыһыаннаһыы кэмигэр тахсара биир өттүнэн эмиэ үрдээх үчүгэй. Тоҕо диэргин бу күннэргэ көрбүт киһи олоҕу сана атыннык көрө сылдьар кэмэ. Онон буоллан биһи сахалар сомоҕолоһуу, түмсүү, саха баар буоларын тыын боппуруостарыгар атыннык сыһыаннаһар кэммит кэллэ. Чахчы да, Тыгын Дархан норуот киинэтэ дэтиэн дэтэр. Аҥаардас маассабай сыаналарга уон тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Оччотооҕу кэм тыынын тиэрдэр тутуулары таҥаһы-сабы эмиэ норуот бүттүүн турунан туран оҥорбута элбэҕи этэр. Икки чаастаах дьиҥ итэҕэтиилээх сахалыы киинэни дьон-сэргэ киэн тутта сөҕө-махтайа көрдө. Бу киинэни көрөн сахалыы ис тыыммыт уһугунна диэн этээччи үгүс буолла. Дьиҥнээх историята ник буоллаати. Уонна костюмнара гын олох үчүгэй. Прямо исиһиэн китэнгин көрөҕүн. Спасибо большое им. Ити сүрүн оруолу оонньуур артыыс олус үчүгэйдик итэҕэтиилээхтик оонньуута дии саныыбын. Таҥастара, хаптара, көстүүмнэрэ интэриэһинэй. Айылҕа, айылҕата үчүгэй. Мосовка оолуу путен хим билбэбит оолуу кине болан интириэһинэй бай. Блин, уже дьон хэргэ уже кинигэни аахпатах дьон киинэнэн көрөн билэр бу хим бир. Маннык эбит, оннук эбит диэн. Дьоҥу хүлүөтүм аха кэлэн көрүҥ үчүгэй киинэ. Саха киинэтин сайдыытыгар биир бэлиэ олук уурулунна. Аны бу кэмтэн саха омук олоҕун-дьаһаҕын, кэрэ көстүүлээх айылҕатын көрдөрөр киинэ кэм-кэрдии история кэрэһитэ буолан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ туруоҕа. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Манан сонун түмүктүүбүн, киэһэ күнү түмүктүүр сонуну аҕыс аҥаар чааска көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.